Masantos ya ngarem ed sikayon amin, ogogaw. Siak si Binibining Reca U. Abrio. Siak so maestra yo natan a agew. Kumusta? Kumusta? Kumusta ka? Maong itan! Natan a agew, panaralan tayo so Mother Tongue Module 1. Ready ki la? Kalilan onggapo, panbasa na istorya. Importante ya naaralan no panon ton nainumayan so pakatalos na pambasa na istorya. Makatulong iya ed maong na pitotongtong tan pililimog ed too. Diad panggawad sayan module, tumboken so manomtombok a paimano. Onaan, ebatan so pangigapon eksamin antis ya ebatan so module. Kumadwa, gawaen iray gagawaen onung ed saray inrekomenda da. Kumatlo, ebatan ya amin so gagawaen a nabasa ed module. Kumapat, ebatan so panampot ya eksamin. Kumalima, isulat iray dugan ebat ed papel odino answer sheets. Pangigapon eksamin. Direksyon, basaen so istorya tan ebatan iray tepet. Manbasa ti pa? Gali la. Masuerte ak ni. Diad anak nen Mama Tino, si Bella so mareklamo. Lanang to ya ibabaga, anggapo so balo to ya kawes, sapatos, tan bag. Nampormisa si nanay to ya isaliwan da no makaaligwas ira ed bilay. Odino, walay malaem a kuarta. Agew na simba, linma iran akimisa. Asingger la ra ed simbaan, akanengneng si Bella ya ogaw ed arap a simbaan. Ya apotot so sali to tan akalogan ed melag a kariton. Manlalako imay ogaw ya sampagita. Naabagey nen Bella so anengneng to. Anunotan to iramay amayamay na gabay ton ipasaliw. Tinangay toy nanay to, insan akalua. Nibaga tod dili to ya mas masuerte ak ni manaya. Aman so istorya ya abasa tayo natan a ngarem. Natan, manebat ti ray tepet. Onaan ya tepet, siopa so mareklamo? A, Eva. B, Bella. C, Anna. D, Cara. Duga, si Bella. Kumadwa, anto so gabay ton pasaliw? A, kawes, sapatos tan bag. B, bag, lapis, tan kawes. C, payong, sapatos, tan cellphone. D, tablet tan laptop. To kasi, duga, kawes, sapatos, tan bag. Kumatlo, anto so anengneng nen Bella ed arap na simbaan? A, ogaw ya onsasayaw. B, ogaw na mabeng. C, ogaw ya onaakis. O D, ogaw ya apotot so sali to. Anto kasi ebat. Duga, ogaw ya apotot so sali to. Grabe, marakep iray ebat yo. Natan, manpatanirak la. Salamat! Salamat! Goodbye!